Mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatũnga ĩkoani iko kotinĩ wa makoani ala matũngwa iko kũleana na ũtwi wa koti mũnene ũla waĩkĩĩthisye kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ ta mũnini wa President. Gachagua, ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya kyama kya DCP, nĩwaleana na ũtwi wa asili atatũ ma makoani kotinĩ mũnene kwa kĩla ũkũweta ũtwi woo nĩweetĩkĩlile kana haki syake sya kĩkatiba nĩsyalikĩilwe ĩvo haki ya kwĩthukĩĩw'a, na kwoou koti nĩwaĩlĩte kũleana na ĩtambya ya mbunge ya Senate kũmung'uthũla kuma ũtongoinĩ. Nĩwaweta kana vai ũtwi ũendete ũtee na mĩao waĩlĩte kwĩthĩwa nza wa ũkunĩkĩli wa koti, aiweta kana haki yake ya kũlea kwĩthukĩĩw'a ndyaĩlĩte kũvyaĩwa itheka. Ĩngĩ nĩwaweta kana mbunge ndyanenga ene nthĩ ũthei wĩanĩte wa kũnengane mawoni kũkonia kĩko kĩĩ kya kũvetangwa ovisinĩ, aileana na mwolooto wa kwolootwa kwake Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wa President. Athiani FM. Mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nĩwatũla mũtĩ President William Ruto, aimũweta ta ũkũtũmĩa ithokoo ta mũio wa kĩũteti kana ta ũkũtũmĩa ithokoo ta mũio wa kĩũteti, na nĩ ũneesĩ kana nĩkũkwĩthĩwa na ithokoo ũmbanonĩ wa kĩũteti wa ikundi ya Linda Mwananchi kwĩ ĩoo kaũntĩnĩ ya Homa Bay. Matiang'i nĩwaweta kana ithokoo ila ikũsĩiwe isionĩ kĩvathũkanganyo sya nthĩ ya Kenya mũthyanĩ wa kyumwa maũmbanonĩ ma kĩũteti ma ndongoi sya ngalĩko ya ũvĩngani nineesĩkĩe nĩ silikalĩ na ũtongoi wayo. Nĩwaweta ithokoo ta inakũsĩĩwe ũmbanonĩ ũla we mwene ũnatongoesye kũya Mulot, ingĩ syakũsĩĩwa maũmbanonĩ ma kyama kya DCP kĩsionĩ kya Salgaa, Nakuru, na ithokoo ingĩ ũmbanonĩ wa Linda Mwananchi kũya Homa Bay, na nĩ wonany'o wa kana inavangĩthĩtw'e nĩ silikalĩ. Nĩwaweta ta minista wa tene mũvĩanĩ wa ũseseei nĩwĩsĩ ithokoo ta ithi iyĩsa kwĩthĩwa President atesĩ, vamwe na minista wa ũseseei. Nĩwaweta ta ndongoi sya ngalĩko ya ũvĩngani nĩmeũkomana na kũmantha ũsũngĩo wa ithokoo ithi, nũndũ no mĩtũkĩ iilikya nthĩ ya Kenya mũisyonĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. State supported or state tolerated crime against the people of Kenya is unacceptable. So I think the government has made its choice on this particular matter. It's now upon the people of Kenya to also now make their choice. And this is not going to come easily like that. It's going to require all of us to have conversations, consult one another, plan and take a course that we believe, first of all, is lawful and preservative of our country. When you look at what happened in Homa Bay, it's crime at industrial scale. The planning, you can see clearly the choreography. The next question you ask is, where was the county security team led by the county commissioner in Homa Bay? Where was the regional security team led by the regional commissioner in Kisumu? From my experience, I want to tell Kenyans very sincerely, I do not think and I cannot see how the scale of violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council. Kavindanĩ kau nake seneta wa kaũntĩ ya Makueni Daniel Kitonga Maanzo nĩwatũla mũtĩ ateti ala mekwothothea ithokoo maũmbanonĩ ma ateti ala angĩ. Maanzo nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC manenge mwanya ateti ta aya wa kwĩtya ivĩla nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. And company and Kaluma and the rest who are being accused of hiring, you know, these people who are throwing stones. Then they are going to campaign in another area. They are going to come to Machakos. They are going to go to Mombasa. They are going to go to Nakuru. Are they expecting to be pelted with stones wherever they go? So, you know, do to others what you expect them to do to you. I think this thing should stop immediately. And the perpetrators, you know, any politician who is perpetrating this, I like what the IEBC said. These cases should be reported, and that person should be barred from campaigning or should be barred from going to the ballot. I think that's the real dawa for a politician. If he cannot now access the ballot, and there must be very heavy fines, because we are now going to the political period. There must be very heavy fines for a politician who sponsors goons. And very heavy. Athiani FM. Mũndũũme wĩna ũkũũ wa myaka 65 nĩweethĩwa akwie nyũmbanĩ kwake sokonĩ wa Mbũi Nzaũ kũya Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Maũvoo aa maĩkĩĩthw'a nĩ chifu wa Nguumo, Tobias Mũtiko, ũla waweta mũndũũme ũyũ eoneka ta watiiwe nĩ thayũ kwĩ Wakatano kyumwanĩ kĩvĩtu, vala nyũmba ĩla wĩkalaa yesa kwĩw'ĩka yĩinyunga, na vala ĩtina wa maovisa ma volisi kũla mũomo meethĩa akwie nyũmbanĩ ĩsu. Mwĩĩ wake nĩwooswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya andũ akw'ũ ya sivitalĩ wa Makĩndũ, ũkunĩkĩli mbeange kũkonia kĩko kĩu ũtwaĩĩw'e. Maurice Mativo nĩwatũmbanĩsya ripoti ĩĩ. Tobias Mũtiko nĩ chifu wa Nguumo ayĩkĩĩthya maũvoo aa. Ĩĩ, etawa Anthony King'oo. Esikikanĩte nza etawa Ĩsokolo. Ethĩwa kasũmbanĩ kake kwĩkalaa, lakini etawa akwie either Friday wĩoo kana Saturday. Either nũndũ eĩ mwimbu. Mũndũ aitethya namũvũlĩka, lakini nĩ no tethya nĩ ũnunga. Yu andũ ala mathũkũmaa ngalavu vakuvĩ nĩw'o meew'a mũuke na ĩndĩ mathi kũu matũla mavingũa methĩa weetiwe. Na mũndũ ũla kwasya wa mũnini aonekie wa Friday wĩoo. The rest of Saturday, Sunday, ndanaonekana. Na maumĩte na kũu Masakũ kũndũ kwĩtawa Mũtitũnĩ. Kũu no alo andũ ala maumĩte na kũu, lakini we senior bachelor, tenda twanĩte kĩveti. Athũkũmanga ũtũĩlo vaa, ũu ethĩa no ngalĩ yathũka, ũu ĩsovya, kavoki kake ka sivana, etawa Etokolo. Lakini yake etawa Kĩng'oo, around 65 years, 65. Ekalaa soko mwinza, ni jamaa ma soko. Ĩĩ, nĩ aneta, nĩ kwasya natavw'a ndeta asikalĩ aa maitũ Kĩundũanĩ Police Station, na mookanie na CID kuma Makĩndũ. Ĩĩ, na twoka twaisyo ngalĩnĩ na pamoja na Makĩndũ. Ngĩsalukĩlĩla ya maũvoo kuma Mbũi Nzaũ, Kibwezi Makueni County, nĩ nyie Maurice Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Andũ kauta nĩmakwata maũmĩsye ma ũtinangwa kũndũ na kũndũ ĩtina wa matatũ ĩla yĩmakuĩte ĩikua akua 42 kũvĩngĩĩsana na ĩloli na ngalĩ ĩngĩ nini vakuvĩ na kĩsio kya Devik lelũnĩ mũnene wa Ilovi kũthi Mombasa na yavalũka. Kwatiene na ngũsĩ ila yakũsĩe mbanga ĩno nĩ kana matatũ ĩno ĩla ĩkũwetwa kwĩthĩwa yumĩte kũya Kamandĩo kaũndĩnĩ ya Kitui yelekele ngalĩko sya Ilovi na yĩtataa kwathũkĩa kũkima ĩloli yĩla yaũngama mbee wayo kwa mĩtũkĩ na yathi kwĩthĩana na ngalĩ ĩngĩ nini na vala yalũa na yasya nzĩa yathi kũvalũka mũtaũnĩ na kũtwaĩĩsya akua kauta makwata maũmĩsye. Ala makwata maũmĩsye nĩmasembwe kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ kĩthũkangany'o, na maovisa ma volisi nĩmavikĩte kĩsionĩ kĩĩ kenda kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli. Athiani FM. Tũminũkĩlĩlya na maũvoo meũkũnĩa sitima, na vala kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power ũvonge wa Tala ũkambanĩ wa Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masakũ wakũlw'a nĩ ekali ma soko sya Katũlye, Kĩtũlũnĩ na Kĩtambaasye ũmetaane na mbanga ĩla ĩtonya ũkĩlĩka kumana na kweeka kwa ituĩ sya sitima ila inyaĩĩkĩtye mwaki kĩsionĩ kĩĩ. Ituĩ ithi mũisyonĩ wa kũvalũka, na ĩngĩ nĩmeũweta kweeka kwa ituĩ kũtwaĩĩsya waya sya mwaki wa sitima ikwatana ĩvinda kũthi yĩngĩ na kũtwaĩĩsya mwaki wa sitima waa. Nĩ ripoti tũminũkĩlĩlw'a nĩ Richard Mwasya. Isionĩ sya Kĩthurai, Katũlye, ũndũ ũmwe na Kĩtũlĩnĩ ũkambanĩ wa Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masakũ meweta kana ituĩ sya Kenya Power ila syĩ nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ na mũno mũno ila sya mĩtĩ ta iendae na ũelekanĩ mũthũ na mbingĩ syũkwĩthwa kĩ mũisyonĩ wa kũvalũka na ila ingĩ sya simiti kwĩtha syeekete mũno, ũndũ ũla waendeea na kũtwaĩĩsya kwaa kwa mwaki wa sitima kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũmwe na kũmethĩa ene nthĩ aa me mbanganĩ sya kũvya nĩ mwaki kwĩthĩwa ituĩ nĩsyĩkwendeea na kweeka na kũvalũka. Na nĩ mũtanĩthya wa Katũlye soko. Ituĩ isilĩ sya Kenya Power syenda valũka. Nĩ mbatũkangu syonthe, kwanza imwe sikilye ũnavalũka vyũ na nĩ nthelu vyũ. Tũkũlya andũ ma Kenya Power moke matũtethye kwa kũtũngĩa ituĩ isu isyoka ũndũ sinethaa siilye. Nakwata nĩ mũtandĩthya wa soko wa Katũlye Kĩĩmanĩ. Nĩasya vena sukulu yĩ vaa vakuvĩ na vena kĩtuĩ kyeekete kĩtonya kũvalũka na ĩkyatũkangu, na kwanza nĩkĩtonya ũvalũka mũũndanĩ kĩkeeka ũkesa ĩthi ona mota iyĩsĩla. Kwoou nĩkũlya andũ ma Kenya Power moke matũsenzesye ituĩ ii nũndũ nĩ ngũũ vyũ, matwĩkĩe nzaũ ii saa ila itavalũka. Nĩngũkũlya mũnene wa Kenya Power oke matũsiĩsye ituĩ syĩ vaa Katũlye, sokonĩ wa Katũlye. Ingĩ nĩ mbĩnzĩku ikalĩka nĩ mũthwa, ingĩ ikavalũka mũũndanĩ, na nĩ mũisyo kwa syana sitũ. Ripoti itho ya Athiani 902 Katũlye Kĩtũlũnĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masakũ. Nĩtawa Richard Mwasya wa Mũnyao. Athiani FM. Mũthukĩĩsya nĩ itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendo wa saa 7 sya mũthenya. Saa 8 wĩthĩwa ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nyie nĩtawa McDonald wa Mathiũ, nĩkwendeea kwĩthĩwa na mũthenya mũseo. Asante mũno. Thank you. Ĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe kwa. Call it a day. Na yĩ itho ya maũvoo.